Ngiphindze ngimemukele umbukeli ekhaya eluhlelweni lwaka Home Learning, lapho khona sitabe sibuka sifundo selulwimi lwesiSwati, sibuka kwakhiwa kwemagama nekuthi asebentiseka kanjani emshweni noma enkhulumeni nje empilweni yemalanga onke. Evikini leliphelile, mbukeli, sitawukhumbula kokuthi sibuke imisindvo yenkulumo, lapho khona besichaza khona kokuthi emagama akheka kanjani, misindvo mini lesinawo thine elulwimini lwesiSwati. Saphindze sase sesiyendlula nje, mbukeli ekhaya, siyabukisana kokuthi muphi umsebenzi umfundzi lakangawenda uma sekaphase ngemalengiso sifundo sakhe sesiSwati. Namuhla ke, mbukeli ekhaya, sitabe sibuka kwakhiwa kwawo emabito. Tinhlobo tetfu temabito lesinato sitawutibuka sisachubeka nekubuka kwakhiwa kwawo emabito. Sitawuvumelana ke, mbukeli, kokuthi elwimini lwetfu lwesiSwati kukhona emabito emvelo, bese sesiba nemabito lesiwebolekile noma lesithi ngemabito emfakela. Lamabito emvelo, mbukeli, ngulamabito lesithi amila nakumila lulwimi lwesiSwati, tesakhona kusho kokuthi acala nini kuba khona. Kungathi bathi labadzala adzabuka nakudzabuka umdzabu. Kanti lawa lamanye emabito siyakhona kuwakha, kumbe siwasusele kuletinye titfo tenkulumo noma siwakhe siwasusele kulamanye emabito. Eluhlelweni lwetfu lwanamuhla sitawubuka kwakhiwa kwemabito asuselwa kulamanye emabito. Emabito ke, mbukeli ekhaya, siyawakha tindlela tibe sitfupha lesinato tekwakha emabito siwasusela kulamanye emabito. Sakha tinhlobo temabito letisitfupha. Luhlobo lwekucala, sitawakha emabito ngco. Luhlobo lwesibili, sakhe emabito mvama. Sitakhe futhi tinciphiso, lokuluhlobo lwesitsatfu lwemabito. Sakhe tikhuliso, luhlobo lwesine lwemabito. Sakhe emabito lakhomba bulili, lokuluhlobo lwesihlanu lwemabito. Kanti luhlobo lwekugcina lwemabito lesitawulakha siwasusela kulamanye emabito ngemabito lakhiwa ngekuphindzaphindza sicu. Luhlobo lwekucala ke, mbukeli ekhaya, lesitalibuka ngemabito ngco. Emabito ngco lesiye siwachaze njengemabito lavame kukhomba bantfu noma tibongo tebantfu noma tintsaba noma imifula. Lekwenta kutsi siwakhetse emabito ngco kulamanye emabito ngekuthi wona siwabona ngekuthi nasiwabhala sivamise kucalisa ngafeleba ekubhaleni kwetfu. Lelo-ke luhlobo lwekucala lwemabito lesitalibuka lesithi ngemabito ngco. Emabito ngco kunetindlela-ke letilitsantsana tekuwakha uma sitawubuka ngayinye ngayinye luhlobo lwemabito ngco lesiwakhako. Luhlobo lwekucala lwemabito lesiwakhako, emabito ngco. Luhlobo lwekucala lesitawulakha sitawusebenzisa sakhi so. Ngekokuthi sakhi, mbukeli, lesisekucaleni kwelibito sitawusifaka, sifake dash, bese sesikuvalela etibayeni, naloyo lomakako abone kokuthi umfundzi uyati ukuthi sakhi lesi akusiko ligama leliphelele. Luhlobo lwekucala ke lwemabito, mbukeli, sitawulwakha ngekusebenzisa sakhi so. Sithi lawa ngemabito ngco lawakhomba bantfu, lawa tawakhiwa ngekucalisa siwasusele kulamanye emabito ngekucalisa ngesakhi so. Sinalo libito likhaya. Likhaya, uma sesakha libito ngco ngaloko ukuthi sithi sitawulakha leli bito ngco ngesakhi so, kusho ukuthi sitawucalisa ngaso lesitamlumbanisa nelibito likhaya, bese sekutawuphuma libito letfu lelisha lesitawuthi libito ngco. Kepha-ke, mbukeli, ngekokuthi phela siyakha, sekunesakhi so lesitsite usakhi lesisidzingako, sekunesicalo semabito li, lokusho ukuthi kukhona lokumele kusuke kuloku lokubili. Intfo lesiyentako, mbukeli, sitawubulala lesicalo semabito, bese sesiphuma nelibito ngco lelisha lelitawutsi ngusokhaya. Sakha emabito ngco ngekusebenzisa sakhi so. Lelinye libito lesingalakha kungaba sisebenzisa libito umhlolo. Umhlolo nakhona kusho ukuthi sitawutsi so simlumbanise na umhlolo. Evikini leliphelile esifundweni setfu savumelana kokuthi ayikho indlela elwimini lwesiSwati lapho khona kutake kulandzelane khona bonkhamisa. Uma ngabe kwenteka kulandzelana bonkhamisa, savumelana ukuthi singabalumbanisa bonkhamisa noma kube khona nkhamisa lesimbulalako. Kuleli bito letfu leli lesifuna kulakha ke mbukeli, utawubona kokuthi sitsite sakhi nguso, asikasho ukuthi sakhi ngus. Ngako lo nkhamisa o ngiyena simdzinga ngoba ngiyena asakhi. Lokusho ukuthi sitawukwentani? Sitawubulala nkhamisa losicalo selibito bese sesiphuma nelibito ngco lelisha lekutawuba nguSomhlolo. Sakha emabito ngco, emabito siwasusela kulamanye emabito. Manyentana-ke emabito lesingawakha, kepha lesitawukunaka ngkwekutsi akusiso sakhi lesakha emabito lamanyenti kakhulu lesakhi so. Ngiyaticabangela nje ukuthi umfundisi uyawengeta lamanye emabito ekhaya. Lelinye lesingalakha singamakha so plus emabhizinisi. Bhizinisi lo mntfwana nasimbuka nje, ngoba phela thina emaSwati siyatetfwala tintfo. Sitawubulala nkhamisa losicalo semabito bese sesiphuma nasomabhizinisi. Njengoba ubona ke mbukeli ekhaya mfundzi, ngilokwekuthi somabhizinisi kude umtsetfo lotsiteni lowengamele. Nawungabuka kuleti letinye tibonelo lesitisebentisile ngetulu, sibulala kulokunye, sibulale sicalo semabito sinjengoba sinjalo, kulesinye sikhatsi sibulale lilunga lekucala nje kuphela. Kusomabhizinisi sicalo setfu sesigaba sesitsatfu ngu-ema bunyenti, kepha ngesizatfu sekwakha leli bito ngco letfu sibulale nje lelilunga lekucala lelingunkhamisa, samtsatsa anjengoba anjalo loma lolunga lesibili leticalo temabito, saphuma naye somabhizinisi. Ngemabito ngco lawa mbukeli, lesithi luhlobo lwekucala lwemabito lesikhonako kwakha siwasusela kulamanye emabito ngekuthi sisebentise sakhi so, njengoba sibona sinaye Sokhaya, Somhlolo, somabhizinisi. Lomunye umntfwana singametha sithi ngusomali, simsusele ebitweni imali. Sakha emabito siwasusela kulamanye emabito. Luhlobo lwekucala lesitsite sitawulakha sitsite ngemabito ngco. Lesinye sakhe mbukeli ekhaya lesisisebenzisako kwakha emabito ngco siwasusela kulamanye emabito, sakhi nabo kuletinye tiganga telive bathi ngulabo. Lesikunakako ngesakhi nabo noma labo ngkwekutsi tiyasebenta ngekuntjintjana, akukhetsi kokuthi nabo walabasikati, labo walabadvuna, noma labo walabadvuna, nabo walabasikati. Asebenta nawo onkhe emabito lesinawo. Lesikunakako futsi ngekusebentisa sakhi nabo noma labo ngkwekutsi emabito lesiwakhako ngalesakhi, emabito ngco lesitawakha ngesakhi nabo noma labo, akhomba kutsi umuntfu ungunina wabani. Lamabito lawo sivama siwakha siwasusela kulamanye emabito ngco. Singathi uma ngabe kunanabo sakhi setfu, kantsi umntfwana wetfu nguZinhle, bese sesiphuma nelibito lelisha sithi nguNaboZinhle. Ngekwekuthi Zinhle solo ngumntfwana uphelele noma ngumuntu uphelele, lo Zinhle sitawuchubeka simbhale ngafeleba, nanabo losekangumake waZinhle naye simbhale ngafeleba. Kuphela kweligama noma kwemabito latawuvumeleka kokuthi atfolakale sekanafeleba emkhatsini, ngalokokuthi lesakhi sikhomba kutsi ngumake wabani, kantsi nemntfwana naye solo ukhona. Kepha nabo Zinhle akafanani naZinhle, kanjalo futhi ngeke bese uthi nabo sewucedzile kanjalo sowuthi ngumake waZinhle. Sifuna kwati kokuthi ngunabo bani. Sakhi nabo noma labo sikhomba kokuthi umuntfu lesikhuluma ngaye longumake ungunina wabani. Ngiyaphinza mbukeli, ngithi nabo noma labo, sakhi nabo noma labo sikhomba kutsi umuntfu longumake ungunina wabani. Ngeke bese uya kubabe wakhe ufike uthi nguNaboZinhle kubabe waZinhle. Kwakha emabito ebantfu besifazane. Lesitakunaka ke ngesakhi nabo noma labo ngikwekuthi akha emabito lamanyenti ngoba siwasebentisa nawo cishe onke emabito lesinawo elwimini lwesiSwati emabito ngco. Kepha-ke mbukeli ekhaya ungabese sewuthatha emagama lakebolekiwe sewuthi nawo ayangena, sewuthi ngoba naku seku-exam ngeke kusamaka teacher sewubhala unabo Richard noma unabo Robert. Solo siyachubeka sisebentise emabito etfu esintfu kube ngunabo Musa, lokukhomba ukuthi loyo muntu lesikhuluma ngaye ngumake waMusa. Singaba naye unabo Thoko, singaba naye unabo Lulama. Onkhe emabito emagama ebantfwana bemaSwati siyakhona kuwasebentisa. Kungako sithi sakhi nabo noma labo sakha emabito ngco lamanyenti ngalokuphindzekile kwalokuphindzekile ngoba sisebentisa lesakhi cishe nawo onke emabito lesinawo elwimini. Sibuka kwakhiwa kwemabito siwasusela kulamanye emabito. Sithi luhlobo lwekucala lwemabito lesitawulwakha ngemabito ngco. Sithi masakha emabito ngco, kwekucala singasebentisa sakhi so lesibonile noko kokuthi wakha emabito lawambalwa leso sakhi leso. Kantsi sakhi sesibili lesitsite singasisebentisa sakhi nabo noma sakhi labo lesivumelanako kokuthi uma sakha emabito ngco ngalesakhi lesi sisuke sakha emabito emuntfu wesifazane lakakhomba kokuthi umuntfu ungunina wabani. Sakhi sesitsatfu lesitasisebentisa mbukeli ekhaya semabito ngco sakhi la. Sakhi la. Lesakhi lesi bathi bosolwimi sikhomba kokuthi umfati sakabani sibongo sakhe sekutalwa noma lokukanye ligama leyise ngubani. Ngoba phela mbukeli ekhaya siyati kokuthi akusito tonke tikhatsi lapho khona umuntu ayawubitwa ngesibongo sakhe ekhaya lapho enze khona. Ngalesinye isikhathi sitawumbita ngeligama leyise, ikakhulukati nangabe uyise bekayingwazi noma bekalichawe ngandlela tsite asaphila. Ngaleso sizatfu-ke sithi la naye lesinye sakhe semabito ngco lesitasibona kokuthi sakha emabito lamanyenti ngalokuphindzekile ngoba siwasebentisa nato tonke tibongo lesinato eveni lakaNgwane. Kepha nakhona ngiyagcizelela ngithi bafundzi siyabakhutsata kokuthi noma kunjalo sakha ngato tonke tibongo siye sithi nasesekumakwa le ka-Exams Council bakhutsate kokuthi bantfwana abasebentise tibongo tetfu tesintfu noma ngabe uyamati ula Roberts ufundza naye esikolweni, kepha thina sitsandza leti tetfu tibongo temdzabu. La sithi sakhi semabito ngco sesitsatfu lesitawusibuka lesikhomba kokuthi umuntfu noma umake sibongo sakhe sekutalwa ekwenzakabani. Simsebentisa nato tonke takhi, singaba naye uLaZwane, sisho kokuthi makoti uyise wakhe wakaZwane noma sibongo sakhe sekutalwa sakaZwane. Singaba naye uLaDludlu, kusho ukuthi makoti wetfu lo sibongo sakhe sekutalwa sakaDludlu. Ngishilo futhi mbukeli kokuthi kulesinye isikhathi siyasebentisa ligama leyise makoti wetfu uma ngabe lo yise abe lichawe noma kunebuchawe lakabe nabo, kumbe nangabe lo yise kwakunguvela kubi sesiyawuthi ke lona ngula vela kubi, simbita ngeligama leyise. Lesitawukunaka ke mbukeli ekhaya ngekuthi sakhi la singakha emabito lahambako ngato tonke tibongo, lokusho kokuthi naso lesakhi lesi sakha emabito lamanyenti ngalokuphindzekile, siphose sifanane nesakhi nabo noma sakhi labo lesitsite naso sisisebentisa nawo onke emabito ngco ebantfwana bemaSwati. Sakhi sesitsatfu sekwakha emabito ngco njengoba sesisibukile sakhi la lesithi sakha nato emabito lakhomba kokuthi umuntfu longumfati sibongo sakhe sekutalwa ngesakabani. Bese sekuba khona ke lesinye sakhi lesisisebentisa kumfundzi ekhaya, sakhi lo. Lekusakhi sesine semabitongco. Sitsite sitawusebentisa sakhi so, sisebentise sakhi nabo noma labo, sisebentise sakhi la lokukhomba kutsi umfati sibongo sakhe sekutalwa sakabani. Sakhi lesilandzelako sesine lesitawusibuka sakhi lo. La emabito lamanye ke siyawakha ngekusebentisa sakhi lo. Uma ngabe kunemtsimba ekhaya bese make lomunye uyabeleka ngalelo langa lemtsimba, lo mntfwana thine sitawumetha ngendlela yakhona ngoba sitawucalisa ngalesakhi lo lesitasilumbanisa nelibito umtsimba, kuphume libito ngco, umntfwana sivele simethe sithi ngulomtsimba. Lomtsimba nakhona ke mbukeli ekhaya lokutakwenteka siyabona kokuthi kulandzelene bonkamisa o kanye nankamisa u, kantsi umthetho wekucala lesavumelana ngawo ngwekuthi elwimini lwesiSwati licala lelibovu tju kulandzelanisa kwabonkamisa noma kulandzelana kwabonkamisa, lokusho ukuthi sitambulala lilunga lekucala lankamisa ngoba lolo ngiyena simdzinga lesitsite usakhi, ngeke ke sikhone kuncinta kuye bese se uyaphuma ke umntfwana kuba ngulomtsimba. Naye lo plus incwala singaba naye lo plus incwala lotawusakhela libito loncwala. Singakha libito lo plus umqwasho, lo plus umqwasho kuphume lomcwasho. Ngiyathemba umbukeli ekhaya kukhona lasekade ngetele wona emabito lomcwasho lakawabonako ukuthi singawakha ngekusebentisa sakhi lo lofaka ekhatsi lomvula, naye singamakha, sinaye nalobayeni naye siyamakha ngalendlela. Lesikunakako ngkwekuthi uma ngabe leli bito lesakhela kulo licalisa ngankamisa, sivele nje sibulale lonkamisa, kantsi nali nje lengicetha kugcina ngalo lo plus bayeni, siyabona ukuthi kude bonkamisa labalandzelanako, sivele silisebentise linjengoba linjalo, siphume naye lobayeni, umntfwana lowabekelwa lowabelekwa ngesikhatsi kungene bayeni batsatse wetfu temtsimba. Ngemabito ngco lawa lesiwakhako luhlobo lwesitsatfu lwesine lwemabito, ngoba sitsite siyawusebentisa sakhi so, sisebentise sakhi nabo noma labo, sisebentise sakhi la, kantsi lesilandzelako sakhi sitsite ngusakhi lo yena lokhomba nawo emabito. Nasiwabuka lamabito lawakhekako, incumbi yawo ngilawakhomba bulilisikati noma ngilesiwasebentisa nebantfu labasikati, manyentana nawo, kepha na awafani nesakhi nabo nesakhi la. Lotive naye uyakheka ngalendlela. Abe khona ke lambalwa emabito lesitawakha ngesakhi lo siwasusela emalangeni eliviki. Lambalwa kakhulu emalanga eliviki siyakhona kwakha ngawo emabito ngco, ngoba nje sinaye lo plus umgcibelo, umgcibelo kuphume lomgcibelo. Lokwentekile sibulale nkhamisa welilanga nkhamisa lolilunga lekucala lelibito umgcibelo, waphuma kanjalo ke lomgcibelo. Bese sesiba naye futhi lo plus umsombuluko, siphume naye uma sesilakha libito kutawuphuma lomsombuluko. Wabelekwa lomsombuluko, kungumsombuluko kusuka nje liviki make wabe ambeleka umntfwana ekhaya. Bese sekuba khona lelinye futhi lilanga lesingakha ngalo, ilanga lemaviki, khona sibese sesisebentisa bunyenti sesithi lo plus emasontfo, siphume naye lomasontfo. Bafundzi labanyenti-ke baye bese bayalingeka bathi ngoba solo sithi umgcibelo, umsombuluko, nalana kuleli bito leli bathi silakha silisusela ebitweni lisontfo, Kantsi phela mbukeli akunjalo, uma sesakha ngasontfo khona sibese sesisebentisa libito silifake ebunyentini, ngoba angeke kuze kube uma ngasi nje sigcalisa ngalolo, kusho ukuthi sesingaphuma nemntfwana longu lolisontfo. Kantsi phela savumelana kokuthi umuntfu loliswati uyakhona kuva uma ngabe intfo seyingasakhi umcondvo lophelele. Lolisontfo nje solo sathi nhlo, asimange sesike simbone akhona, kepha nalomasontfo ukhona. Lokusho ukuthi kulisontfo sitawusebentisa bunyenti kuphela khona siphume naye lomasontfo. Nakhona noma sibuka kulamalanga eliviki, siyabona kokuthi nakhona solo sakha emagama ebantfu besifazane. Bathi-ke bosolwimi bakhona labambalwa kakhulu besilisa lebanemabito lesiwakhe ngalendlela le, lakafaka ekhatsi uma uthi lo plus luzaza. Luthi loluncane nalu loluhlaba lungene enyameni, luhlabe luze luvuvukise sandla, sithi loyo ngutawuphuma libito ngco lozaza. Lozaza awasiwo manyenti ke lawo emabito alabadvuna lesiwakhako, kepha sinaye nalo plus inkhokhelo, bese sekuphuma libito ngco lonkhokhelo. Lonkhokhelo. Uma ngabe kukhona lamanye emabito lakangawangeta umbukeli, ngicabanga ukuthi sowutawutengetela ikakhulukati kulawa alabadvuna, ngoba site vele wona kakhulu. Kepha nje sesingakubeka kube yincabhayi kumunye ngamunye nangamunye umfundzi kokuthi asakhele lamanye emabito, utawushayela khona e-studio asitshele nasekawatfolile emabito alabadvuna lakakhekako ngalendlela. Sithi-ke emabito lesiwakhako solo sicalile ngemabito ngco, lekungemabito lakakhomba emagama ebantfu, tibongo, tintsaba, lekwenta ukuthi siwabone emabito ngco ukuthi vele angawo emabito ngco, ngkwekuthi ngaso sonke isikhatsi nasiwabhala sicalisa ngafeleba ngaso sonke isikhatsi. Sakhi lo asakhi ke emabito lamanyenti kwakuyaphi, ngoba ngeke nje bese sowuba nalo tindlu, noma uthi umntfwana wakho ngulotihlahla, noma umntfwana wakho kube ngulogogo. Ayabalwa emabito lesitawakha, kepha nalesikunakako ngako ngokuthi lamanyenti akhona akhomba bomake noma bantfu labasikati uma siwakha. Sikhuluma ngemabito ngco noma ngemabito lesiwakhako siwasusela kulamanye emabito. Lesitsite luhlobo lwekucala lesitawulakha ngemabito ngco. Bese ke lenye indlela yokwakha emabito ngco siwasusela kulamanye emabito kusebentisa sakhi se noma sijobelelo se. Lamanye emabito ngco sitawakha ngekusebentisa sijobelelo se noma sakhi se, kuya ngekuthi umfundzi ukhumbula liphi kucala. Singathi sakhi, singathi sijobelelo, kepha nje nguse yena leso sijobelelo setfu lesakha ngaye emabito ngco. Uma ngabe lo mntfwana mhlawumbe ngumthwalo, singakha libito kuthiwe umntfwana ngumthwalose. Mthwalose. Lokwentekile mbukeli ekhaya, sibulele lilunga lekucala laleli bito letfu, sase ekugcineni sivele nje sijobelela se uyaphuma Mthwalose. Lelinye lesingalakha uma ngabe lo mntfwana sikhandza ukuthi ubanga umsindvo, ngoba phela thina emaSwati umntfwana sithi nje abelekwa abe ethiwa ligama, siyambeka lapha ahlale simbone ukuthi unjani, unemsindvo noma unjani. Uma ngabe sibona ukuthi kwathi phatha nje kancane uyacandvula ubanga umsindvo, siyawubese sesiyametha sithi hawu lo mntfwana lo ngumsindvose. Nasiyasijobelelo setfu lesikwentile sibulale lilunga lekucala lelunkamisa, sase sesicalisa ngankhamisa lo m, ngoba phela sitsite lawa ngemabito ngco sitawabona ngekwekuthi atawucalisa ngafeleba. Ngaleyo ndlela leyo sesiphuma naye msindvose. Noma labanye sinabo labawakha bawasusela ebitweni umhlaba, sibulale lilunga lekucala sijobelele se kuphume mhlabase. Abasibo banyenti-ke bantfwana balamabito lawa, kepha nje ngemabito lesinawo tsine elwimini Mhlabase, Mtfwalose, Msindvose, ngemabito lawa lesithi ngemabitongco lawakhiwe ngekujobelela sijobelelo se. Lamanye emabitongco mfundzi ekhaya siyawakha ngekwehlisa nje livi kuphela. Lamanye emabitongco ningivisise, hhayi ngekunciphisa livi, ngekwehlisa livi. Kunciphisa livi nekwehlisa livi kwehlukene. Nawunciphisa livi utawutsi ligama lami nginguSipho, ngilinciphisile. Kantsi nangilehlisa ngithi uyati esontfweni bangiphe sipho lesihle. Ngasitsandza mase sekungumntfwana lo ngitawube sengithi nguSipho, livi lami liyehla. Sithi lamanye emabitongco ayakhiwa ngekwehlisa livi nje kuphela. Sinaso Sipho, umntfwana kube nguSipho noma umtali abe nesifiso nje sekutfola umntfwana wemfana noma wentfombatana, bese Nkulunkulu uyamphendvula loyo mntfwana uyawumetsa atsi nguSifiso. Umntfwana siye sithi usibusiso lesivela ngetulu. Angithi kambe siyakwati lokho ukuthi ninjala nje nihleti lapho emakhaya nifundza netibusiso letibuya ngetulu kulomdzala wetinsuku. Ngako nase sesinetha libito sitatsi lo mntfwana nguSibusiso. Sithi lawa ngemabitongco Sibusiso, ngemabitongco lesiwakha ngekwehlisa livi nje kuphela. Umfundzi siyele simcilekise-ke kokuthi nawuthiwa noma mawuphumile umbuto uthi bhala noma yakha libito ngco lelakhiwe ngekwehlisa livi nje kuphela. Cikelela lokokuthi ngala ngesencele sakho nawucala ubhala leli gama alisiye feleba, bese ngala nasesewulakha seluba ngifeleba, ngoba uma utawutsi wena wakha libito libito ngco lithi Siphepho, lisuka ebitweni Siphepho. Thine masimaka sitsatsa kwangatsi utsi wena libito ngco ngunali, kantsi phela awusalibhalanga ngafeleba. Cale usikhombise kokuthi lisukaphi leli bito lakho, Sipho, Sifiso, Sibusiso, bese ke seliyakhiwa liba libito ngco liba ngala. Lokuthi ucale ngalo libe libito ngco libe ngifeleba, usuke sewephule umtsetfo lesatibekela wona nje sibafundzisi belulwimi lweSiswati. Sifiso sakha Sifiso, Sibusiso sakha libito ngco Sibusiso. Ngaleyo ndlela leyo sithi lawa ngemabito ngco lesiwakha ngekwehlisa livi nje kuphela. Kanti lolunye luhlobo lwemabito lesilwakhako silisusela kulamanye emabito, luhlobo lwemabito ngco lesilwakhako silakha ngekubulala lilunga lekucala. Lawo ngemabito lesitawakha, mabito ngco lesiwakhako, luhlobo lwekugcina lwawo sithi siwakha ngekubulala nje lilunga lekucala. Uma ngabe sinelibito umhlaba, uma sisakha libito ngco sithi sibulala nje lilunga lekucala, sitawusala nabani? Namhlaba. Ngithe ngiyahamba ngatfola inhlanhla endleleni. Umntfwana sekuyawuba ngubani? NguNhlanhla. Noma libito umcebo, siba naye Mcebo. Manyenti kodwa awafani nanawaya lesitsite sitawakha ngesakhi nabo, labo noma ngesakhi la. Nawo manyentana lawa kephana awafiki kulawa lawangale. Sinawo nje impela lawa emandla, kutawuphuma libito Mandla. Ngemabito lesiwakha ngekubulala lilunga lekucala. Na ungabuka nje kuwo onke lamabito vele siphuma nawo emabito emabito ngco. Akusiwo ke emabito kuphela latawuphuma, naletimbalwa tibongo. Uma utsi Lunyawo, siyaphuma sibongo saka Nyawo. BakaNyawo nje sebayabona kutsi wo libito labo noma sibongo sabo sakhiwa sisuselwa uma sakha emabito ngco siwasusela kulamanye emabito. Luhlobo lwesibili ke mbukeli ekhaya lesitawulwakha sikumabito lesiwasusela noma lesiwakha siwasusela kulamanye emabito ngemabito mvama. Emabito mvama luhlobo lwemabito lavamile njengoba litichaza ligama. Ngale sitsite ngemabito ngco, lokusho ukuthi lemfo uyibita ngco, awusho ukuthi ngibitele nakuya lokunetinyawo letimbili lokukhipha livi kunetinwele enhloko, uthi ngibitele nanguya Simo noma ngibitele nanguya uLaZwane ngite ukhuluma naye ngoba unabo lenhle yena ngathi usebambekile. Sikhuluma ngemabito mvama mbukeli, lekuluhlobo lwesibili lwemabito lesilwakha silisusela kulamanye emabito. Emabito mvama ke mbukeli siwakha ngekugucula ticalo temabito. Emabito mvama siwakha ngekugucula ticalo temabito, ngemabito lavamile etintfo, kepha wona siwakha ngekugucula ticalo temabito. Sitawucala ngekubekisa ngesicuntfu. Manyenti emabito lesingawakha, singaba naye umuntfu, lomunye afike athi buntfu, lomunye afike athi sintfu, lomunye afike athi luntfu, kantsi futsi sitawukhuluma ngabo bantfu. Onkhe lamabito latawakheka agegeletele lontfu sithi angemabito mvama. Sitawubuka nje ukuthi umu ukusigaba 1 bunyenti bakhona nguloya ba, buntfu sebukusigaba 7, sintfu sikusigaba 4, kantsi luntfu lona lukusigaba 6. Sithi ke lawa lamabito lesiwakhako angemabito mvama ngoba siwakhe siwasusela ebitweni umuntfu ngekugucula leticalo temabito. Ngako uma ngabe umbuto utsi bhala libito mvama lesigaba 4, sigadze kutsi ungasho utsi sintfu, kantsi uma se utsi sihlahla, sihlahla asemukeleki ngani? Ngoba angeke sewuke ugucuke ngalelinye ilanga utsi buhlahla, kuyawuhlale nje kusihlahla kanjalo. Kantsi ngala sitawukhuluma ngebuntfu, luntfu, sintfu, bantfu, solo sikhuluma ngemabito mvama lawa gegeletele kwakhiwa kwemabito ngaphasi kwemabito mvama lawo. Lesinye sicu lesiye lesisisebentise thutane kuba sicuve. Lomunye utawufike athi live, bunyenti bakhona kube ngu emave. Lelinye libito lomnye langafike angalakhe angafike athi hayi lesive, lomunye afike athi hayi mina ngibona buve, kantsi lomunye ebunyentini basi utawufike athi hayi tive. Kunemave, kunelive, kunetive. Nakhona ngiyacabanga kokuthi sitawukhona kubona ukuthi live lekusigaba 3 nebunyenti bakhona ema, sive sekusigaba 4 nebunyenti bakhona ti, kantsi buve bona sebekusigaba 7. Onke ke lamabito lesiwakhako siwasusela kulamanye emabito lawa sithi angemabito mvama. Emabito mvama sithi ngemabito lesiwakha siwasusela kulamanye emabito ngikugucula nje sicalo. Kepha ke mbukeli lekumele ukunakisise ngkwekuthi lamabito lowakhako amele ahambelane ngandlela tsite. Uma utawutsi kunelibito silima, bese uthi ke umfundzi hayi ungalakha lilima, akusahambelani silima kanye nelilima, sekusho tintfo letimbili letingahlalelani. Lilima bantfu labacelwako kutsi bayosebenta, liBhayibheli lithi silima ngumuntu lolimele, ngako ke lamagama awasahambelani. Kantsi la nawukhuluma ngebantfu umuntfu, sithi umuntfu uba nebuntfu uma asintfu, alwati luntfu lwakubo. Ngaleyo ndlela leyo siyabona ukuthi solo kukhuluma ngentfo lephatselene Lecondzene nemuntfu lotsite noma live lelatiko sive salo liyabuhlonipha buve balo. Ngaleyo ndlela siyabona kutsi onkhe lamabito lesiwakhako solo ayahambelana, ngako sithi lawa angemabitomvama, ngemabito lesiwakha siwasusela kulamanye emabito ngekugucula nje sicalo. Akhona-ke lamanye noma sesingakhi lamanyenti lawafana nabomuntfu, bantfu, sintfu, buntfu, luntfu. Akhona lamanye nje ukhandze kokuthi inyoka sitawakha libito lesigaba 7, bunyoka. Umuntu lowenta nje bunyoka. Noma uma sikhuluma ngesilima bese umuntu lomunye wenta bulima, kuyahambelana. Noma sibe nalo ingoma, noma singasho sithi bungoma buyangenana. Nawe sewungenile nje engomeni bese akuyekeleki, ngathi nje ungaphele kuhlabela. Noma indvodza ungabakha budvodza. Cikelele ke mbukeli ekhaya kokuthi uma ngabe umbuto uthi bhala libitomvama lesigaba sesikhombisa, ngeke bese uthi buhlalu, ngoba kute lelinye ligama longake ulakhe ulisusele kubuhlalu, buphelele nje buhlalu. Kantsi nawutawukhumbula budvodza, ukhumbule bungoma, bulima, bunyoka, bukhosi, onke lawo sithi ngemabitomvama ngoba akhelwe kulamanye emabito. Inyoka sakha bunyoka, silima sakha bulima, ingoma sabakha bungoma. Sithi lawa ngemabitomvama, lekungemabito lesiwakha siwasusela kulamanye emabito ngekugucula nje sicalo. Sibuka emabito lesiwakha siwasusela kulamanye emabito elulwimini lwesiSwati. Hlobo lwekucala lwemabito lesitsite sitawulakha sitsite ngemabito ngco. Luhlobo lwesibili lesitsite luyakheka ngemabito mvama. Emabito mvama lesicedza kwachaza njengemabito lavamile etintfo, kepha nalesibonako kokuthi emabito mvama wona siwakha ngekugucula nje ticalo temabito. Luhlobo lwesitsatfu lwemabito lesitawulwakha silususela kulamanye emabito ngemabito lakhomba tinciphiso. Luhlobo lwesitsatfu lwemabito lesitawulakha silususela kulamanye emabito ngemabito lakhomba tinciphiso. Nawukhuluma ngentfo lencane ngalokubabatekako utawubese uyayinciphisa. Kunemtsetfo-ke lowengamele kuncishiswa kwemabito mfundzi ekhaya. Umtsetfo lotsi uma sakha emabito ngekunciphisa sitawusebenzisa sijobelelo ana kukhomba intfo lencane ngalokubabatekako. Tinciphiso-ke tiyasebenta kukhomba 1 intfo lencane ngalokubabatekako, noma kwesibili tinciphiso tingasebenta nangabe intfo uyidlalisa nje uyiteketisa kokuthi yincane nje, yishwana yakho nje lencane, sithi siyamsebenzisa-ke ana kukhomba intfo lencane ngekutalwa noma intfo lencane ngekwakhiwa, noma nangabe nje udlalisa intfo loyitsandzako ungasho ukuthi hawu lo mntfwanyana wami nebakithi. Umtsetfo wekucala-ke lesiwushoko ngekuthi uma sakha emabito ngetinciphiso sitawusebenzisa sakhi ana. Ake sesibuke libito sandla. Sandla sitamjobelela na ana lesitsite usakhe sesinciphiso. Kuyenteka futhi ke mbukeli intfo lesitayibona ngokuthi lokwentekako kulandzelana bonkhamisa, kantsi sathi ngaso sonke isikhathi bonkhamisa akukamele balandzelane. Kepha nasiyakhumbula nasilumbanisa nkhamisa a nalomnye nkhamisa a kwaphuma nkhamisa a, lokusho ukuthi nasesesinciphisile libito letfu kutawuba sandlana. Ushe sandlana sakhe nebakithi wakhala wacandvula. Noma libito liphunga. Ngithe ngiyangena nje endlini ngeva kuneliphunga lelingashayi kahle. Uma ngabe umnciphisa liphunga utawuvele ujobelele sijobelelo sesinciphiso ana kuphume liphungana nje. Liphungana nje le ungatsi nase utsanyele kumbe lendlule. Liphungana noma uma singasebentisa libito lelinye sinciphiso, imphisi. Imphisi sitamjobelela kanye nesijobelelo sesinciphiso ana. Lokutakwenteka nakhona nangiyankhamisa ina a sebayalandzelana, lekungumtsetfo wekucala lekungamele siwuphule. Ngekokuthi sitsite sijobelelo sesinciphiso ngu-ana, asikasho ukuthi nguna, kusho ukuthi lo asimdzinga anjengoba anjalo. Sitawumane sibulale ngale ngemuva loyankhamisa longale bese sesiphuma nelibito imphisana. Kusho ukuthi yimphisi nje lencane longakhona nekuyiblasha ingakulumi, ngoba yimphisana nje lencane teyakwenta lutfo noma ungaya kuye uyoyidlalisa uyidvonse ngemsila. Mtsetfo wekucala lowengamele kwakhiwa kwemabito ngekunciphisa ngekutsi sisebentisa sijobelelo ana kunciphisa emabito. Kunetincabekelwane-ke letikhona uma sinciphisa emabito noma uma sitawakha emabito latinciphiso. Incabekelwane yekucala lesitawuyibuka itsi, uma ngabe libito letfu linankhamisa o noma nkhamisa u elungeni lekugcina, loyo nkhamisa utawugucuka abe ngusankhamisa wu bese sijobelela ana. Mtsetfo, incabekelwane yekucala lekhona utsi, uma ngabe libito letfu linankhamisa o noma nankhamisa u elungeni lekugcina, leyo nkhamisa utawugucuka abe ngusankhamisa w bese sesijobelela ana. Ngive kahle mbukeli, asisho kokuthi sibese sesijobelela sijobelelo sesinciphiso wana. Sivumelene ekucaleni kokuthi sijobelelo sesinciphiso ngu-ana, yingucuko leletakwenteka. Nkhamisa o noma nkhamisa u utawugucuka abe ngusankhamisa w bese sesijobelela ana. Uma singabuka libito umtfungo, umtfungo logcina ngankhamisa o, utsiteni umtsetfo? Utsite nkhamisa o utawugucuka abe ngusankhamisa w bese sesijobelela ana, lokusho ukuthi sitawuphuma nelibito umtfungwana wakhe ulahlekile. Umtfungwana wakhe ulahlekile. Uma kungake kuthiwe lichaze leli gama kutsi lakheke kanjani, ngeke bese utsi lakhiwe ngekujobelela sijobelelo sesinciphiso wana, ngu-zero loyo lomkhulu lonemehlo netinyembeti. Sifuna kutsi nawungumfundzi ukhone kuchaza kokuthi nkhamisa o ugucukile waba ngusankhamisa w sase sesijobelela ana, ngoba yincabekelwane yekucala leyo lekhona ekwakhiweni kwemabito lancishisiwe. Sithi umtfungo utaba ngumtfungwana ngoba incabekelwane yekucala itsite nkhamisa o noma nkhamisa u loselungeni lekugcina utawugucuka abe ngusankhamisa wu bese sesijobelela ana. Lesinye sibonelo lesingasisebentisa, singamsebentisa libito sisu. Nangiya nkhamisa u, lisitsite manje incabekelwane yetfu nkhamisa o noma nkhamisa u utawugucuka abe ngusankhamisa w bese sesijobelela ana. Lokusho ukuthi sisu sitawuba ngubani? U utawugucuka abe ngusankhamisa wu bese sesijobelela ana, kusho ukuthi sitawutsi siswana sakhe sipamkile. Siswana sakhe ulele tikwaso sapamuka ngoba bekasutsi kakhulu. Sisu siswana, incabekelwane yekucala leyo yekwakhiwa kwemabito ngetinciphiso sitsi uma ngabe libito ligcina ngankhamisa o noma ngankhamisa u elungeni lekugcina, loyo nkhamisa utawugucuka abe ngusankhamisa w bese sesijobelela sijobelelo ana lesitsite usijobelelo sesinciphiso. Ingucuko lenye noma incabekelwane lenye lekhona itsi uma ngabe leli bito linangwaca l elungeni lekugcina, loyo ngwaca l utawugucuka abe ngudl kungikhatsi sijobelela ana. Uma ngabe libito letfu linangwaca l elungeni lekugcina, loyo ngwaca utawugucuka abe ngudl bese sesijobelela ana. Ake sesibuke libito likhala. Likhala linangwaca L elungeni lekugcina. Sitsite ngwaca L utawugucuka abe ngubani? Abe ngu-Dl. Bese sesijobelela ana. Lokusho kutsi libito letfu lelincishisiwe kutawuba yini? Likhadlana lakhe liphukile. Likhadlana lakhe lephukile. Ngwaca L ugucuke waba ngu-Dl. Sase sesijobelela ana. Ngaleyo ndlela leyo sithi uma ngabe leli bito incabekelwane leyo lesiyibonako, noma uma sikhuluma ngelibito umfula, nakhona nangu yangwaca L elungeni lekugcina. Uthi umthetho wekwakhiwa kwemabito, uma ngabe libito linangwaca L elungeni lekugcina, loyo ngwaca utawugucuka abe ngu-Dl bese sesijobelela ana. Lokusho ukuthi umfula uyawugucuka ube ngumfudlana. Siyaphindza mfundzi ekhaya, sithi asithi uma sesichaza sithi umfudlana libito lelincishisiwe lelakhiwe ngekujobelela dlana. Ku-wrong lokho mbukeli, akwemukeleki, asikuvumi sibothishela beSiswati. Sithi umfundzi akati kokuthi ngwaca L ugucukile waba ngu-Dl sase sesijobelela ana. Akhona-ke lamanye emabito mbukeli ekhaya le utawukhandza kokuthi letincabekelwane totimbili tenteka kanye kanye. Uma ngabe singake sibuke libito silulu, silulu sinato totimbili letincabekelwane. Nangiyangwaca L lotawugucuka abe ngubani? Ngu-Dl. Nangiyankhamisa U lotawugucuka abe ngubani? Ngusankhamisa U. Bese sesijobelela ana, lokusho ukuthi nase silinciphisile libito sitawutsi siludlwana, siludlwana salenkhukhu sihle. Kwenteke totimbili letincabekelwane. Noma libito lukhalo, nalo sitawubona kokuthi linato totimbili letincabekelwane. Ukhona ngwaca L, ukhona nkhamisa U. Ngwaca L sitsite utawugucuka abe ngu-Dl, nkhamisa O utawugucuka abe ngusankhamisa U. Bese sesijobelela ana, sesiphuma nelibito lelithi lukhadlwana lwakhe, lukhadlwana lwakhe uyakhona kulipeteta uma adlala. Ngemabito lawa mbukeli lesithi atinciphiso, akhomba intfo lencane ngalokubabatekako. Sithi tincabekelwane letikhona, yekucala uma ngabe libito letfu linankhamisa U noma nkhamisa O elungeni lekugcina, leyo nkhamisa utawugucuka abe ngusankhamisa U bese sesijobelela ana. Kantsi uma ngabe libito linangwaca L elungeni lekugcina, leyo ngwaca L utawugucuka abe ngu-Dl bese sesijobelela ana. Kuletinye tindzawo la utawukhandza khona kokuthi kunangwaca L, kunankhamisa O noma U ekugcineni. Totimbili letingucuko sitawutenta tinjengaloku tinjalo, siphume naye umlidlwana, ngoba naye umlilo unato totimbili letingucuko, unangwaca L, unankhamisa O. Sitawutenta totimbili, L abe ngu-Dl, U O abe ngusankhamisa W bese sesiphuma nawo umlidlwana. Lenye incabekelwane lekhona ekunciphiseni emabito ithi uma ngabe leli bito linandzebembili elungeni lekugcina, loyo ndzebembili utawugucuka abe ngulwangeni bese sesijobelela ana. Ngiyathemba umbukeli usakhumbula imisindvo yabondzebembili siyendile esifundvweni lesengcile, lapho sathi khona nasikhuluma ngabondzebembili sikhuluma ngale misindvo lotatsi nawuyikhuluma tindzebe takho temlomo tivaleke kubete umoya lophumako. Sakhuluma ngato bondzebembili baze baba sikhombisa elwimini. Uthi-ke lencabekelwane yesithathu, uma ngabe leli bito letfu lesifuna kulinciphisa linandzebembili elungeni lekugcina, loyo ndzebembili utawugucuka abe ngulwangeni bese sesijobelela ana. Sitawukhumbutana ke mbukeli bondzebembili, sathi sinaye B, sinaye B, BH, sathi sinaye M, sathi sinaye P, sathi sinaye umsindo. MB, sathi sinaye umsindvo P, kanti sathi sinaye futhi umsindvo MP. 1 2 3 4 5 6, kusikhombisa nase ionke lemisindvo lesathi imisindvo yabo ndzebembili. Kuyenteka-ke, mbukeli ekhaya, ukhandze ukuthi lo ndzebembili uselungeni lekugcina noma useluhlavini nje lokugcina laleli bito letfu. Uthi lo mtsetfo wekunciphiswa kwemabito, mangabe lo ndzebembili aselungeni lekugcina, loyo ndzebembili utawugucuka abe ngulwangeni, bese sesijobelela ana. Ake sesibukeni libito ingubo. Ndzebembili uselungeni lekugcina. Uma sesilinciphisa sitawutsi ingutshana. Ingutshana. Ndzebembili B ugucuke waba ngu-TJ. Lomunye-ke umbukeli ekhaya sewutawutibuta ukuthi hawu, nawu ngiyamosa inkhamisa O akasagucukanga ngani yena ukuthi abe ngusankhamisa W. Imphendvulo yakhona, mbukeli, ithi singemaSwati, uma sicala sifundvo setfu sathi umuntu loluswati uyakhona kuyiva imisindvo nase ihlanganisiwe ukuthi isawakha yini umcondvo lophelele. Na masingemaSwati nje siyabona ukuthi nase sesingathi ingutshwana sekungathi akusiko siSwati lesemukelekako. Ngako umuntu loluswati utawukhona kusheshe akuve lokho, bese uyabona ukuthi cha, kusho ukuthi akusito tonke tingucuko lapho titawuthatha khona indzawo kutsi tenteke. Ingubo utawugucuka B, ndzebembili B abe ngu-J. Kanti uma ngabe sineligabha, ligabha ndzebembili BH elungeni lekugcina utawugucuka abe ligajana. Lokushoni? Lokusho ukuthi B ugucuke yena waba ngumsindvo G. Ligabha utawugucuka abe ngu-G. B undzebembili B ugucuke waba ngu-J, lesitawutsi ligajana. Kanti umlomo ndzebembili M loselungeni lekugcina khona utawugucuka abe ngumlonyana. Umlonyana. Lokusho ukuthi ndzebembili M ugucuke yena waba ngubani? Ngunyi. Umlomo ugucuke waba ngunyi. Kanti uma utawuba na P utawutsi liphepha. Liphepha. Umsindvo wandzebembili P utawutsi nase umnciphisa kube liphesh. Lipheshana. Lokusho ukuthi ndzebembili PH ugucuke waba ngubani? Ngu-sh. Ndzebembili P ugucuka abe ngu-sh uma sesinciphisa. Kanti mba uma uthi litsambo, libito litsambo, uma sewulinciphisa kutawuba litsanjana. Lenja itfole nje litsanjana yabaleka yangabuki emuva. Lokusho kutsini? MB ugucuke yena waba ngu-NJ nj. Inja itfole nje litsanjana yase iyabaleka. Mancane-ke emabito lana ndzebe P, ndzebembili P elungeni lekugcina. Bosolwimi labasisebentisele yona basisebentisele ikupa. Nasi sigcoko lesigcokwa bobabe ebusuku nabayomsebentini, siveta nje emehlo kuphela khona angetutfolwa makhata umuntu lomdzala. Sithi leso sigcoko leso yikupa, sivala emadlebe, sivale umlomo, sivale nje konke emakhaleni kungetungena umoya locandzako. Uma siyinciphisa ikupa sitawutsi ikutshana. Ikupa uma siyinciphisa kutawuba yikutshana. Lokusho ukuthi ndzebembili P yena ugucuka abe ngu-TJ uma sesimnciphisa. Kanti ndzebembili wekugcina impompi MP, impompi utawugucuka abe ngu-NTJ ngoba sitawutsi impontjana. Uma sesimnciphisa sitawutsi impontjana, lokusho kutsi mp ugucuka abe ngu-NTJ ngaso sonke isikhatsi uma sinciphisa. Yincabekelwane lena yesitsatfu lesinayo ekwakhiweni kwetinciphiso temabito. Sitsite yekucala uma ngabe libito linangamisa o noma ngamisa u elungeni lekugcina, loyo ngamisa utawugucuka abe ngusangamisa w. Incabekelwane yesibili sitsite uma ngabe leli bito linangwaca l elungeni lekugcina, loyo ngwaca l utawugucuka abe ngudl bese sijubelela ana. Incabekelwane yesitsatfu itsi uma ngabe leli bito letfu linandzebembili elungeni lekugcina, loyo ndzebembili utawugucuka abe ngulwangeni njengoba sibona sinabo TJ nabo JNY sh sebayagucuka baba bolwangeni. Leya misindvo leya nawusho nje umsindvo nyi uyeva kutsi lulwimi luyatsintsa elwangeni. Sithi tincabekelwane leti lesinato uma sakha tinciphiso temabito sitisusela kulamanye emabito sakha tinciphiso. Lenye incabekelwane lekhona yekwakhiwa kwetinciphiso itsi uma ngabe libito linangwacansinini elungeni lekugcina, naye ngwacansinini utawugucuka abe ngulwangeni. Ngiyakhumbula esifundvweni setfu lesengcile sayenda imisindvo yabongwacansinini, sathi ngunayi imisindvo lotawutsi nawuyikhuluma lulwimi lwakho lutsintse tisini letingekhatsi kwematinyo akho, letifaka ekhatsi umsindvo ts, umsindvo ts uma utsi umutsi, umutsi utawugucuka abe umushana. Unatse nje umushana wavele wamgulisa, lokusho ukuthi TS ugucuka abe ngubani? Ngush, ngoba nang ana losinciphiso utimele umu, nang losicalo selibito ts ugucuke kusho kutsi waba ngush, sase sesijobelela ana solo siyakubona lokho. Kanti lomunye umsindvo lesithi ngungwacansinini ngumsindvo dz uma unelibito incwadzi, incwadzi, incwadzi itawugucuka ibe incwajana, incwadzi itawugucuka ibe incwajana, lokusho kutsi umsindvo dz ugucuke waba ngu-J, ngoba lo ana sijobelelo sesinciphiso, ncwa ngulesiya lunga lecala lesicu selibito in sicalo selibito, lokusho kutsi ngwacansinini dz ugucuke yena waba ngu-J. Kanti lomunye ngwacansinini lesinaye lidada, lidada uma silinciphisa sitawutsi lidajana lakamakhelwane lindizile labaleka, lokusho kutsi ngwacansinini d ugucuka naye abe ngu-J, okay, ugucuka naye abe ngu-J. Sibuka tinciphiso temabito kokuthi akhiwa kanjani emabito latinciphiso. Ngenxa yesikhatsi mbukeli, luhlelo lwetfu sitawufika emaphethelweni alo. Esifundvweni setfu sanamuhla besibuka kwakhiwa kwemabito asuselwa kulamanye emabito, lapho khona sibonile ukuthi singatakha tinhlobo temabito tibe litsandzana. Luhlobo lwekucala lwemabito lesilibukile sitsite singawakha emabito ngco, emabito ngco lesitsite ngemabito ebantfu. Tisitfupha tindlela lesiphume nato tekwakha emabito ngco uma sakha emabito siwasusela kulamanye emabito. Lekufaka ekhatsi sakhi so, lekufaka ekhatsi sakhi nabo noma labo, lekufaka ekhatsi sakhi la. Incabhayi lengishiye kumfundzi kwekutsi akawakhe lamabito ngaletakhi lesitibalile, angete ikakhulukati emabito alabo labadvuna, ngoba sibonile ukuthi mancane cishe lawakhekako ngaleyo ndlela leyo. Hlobo lwesibili lwemabito lesilwakhile nasakha emabito siwasusela kulamanye emabito, kube ngemabitomvama. Emabitomvama lesitsite ngemabito lawakhiwa asuselwa kulamanye emabito ngekugucula ticalo temabito. Kantsi luhlobo lwesitsatfu lwemabito lesilubukile lekwakha emabito silususela kulamanye emabito, tinciphiso temabito. Lesivumelene kokuthi tinciphiso temabito takhiwa ngekujobelela ana, kepha noma kunjalo kunetincabekelwane lesitibekile letifaka ekhatsi kokuthi uma libito linangamisa o noma ngamisa u elungeni lekugcina, leyo ngamisa utawugucuka abe ngusangamisa w, kantsi ngwaca l elungeni lekugcina yena ugucuka abe ngudl. Letekugcina tingucuko noma tincabekelwane besibuka dabondzebembili kokuthi ndzebembili kanye nangwacansinini yena utawugucuka abe ngulwangeni uma sakha tinciphiso temabito. Siyathemba kubukela mbukeli kutawuba kuhle nasetinhlelweni letilandzelako. Nisale kahle.